Мөгъжизәле яһан, серле асман, йондыҙлы күк йөҙө. Кеше борон-борондан ер һәм һауа төҙөлөшө тураһында уйланған. Төрлө ышаныуҙар нигеҙендә мифтар, ҡарһүҙҙәр, әкиәттәр тыуған. Бөгөн дә һәр халыҡта күк есемдәре менән бәйле легендалар, риүәйәттәр, йомаҡтар һаҡлана. Бөгөн бит иһан тапшырыуында Пегас йондоҙлоғо менән танышасаҡбыҙ. Боронғо халыҡтарҙың миф һәм легендаларында Пегас ҡанатлы ат һүрәтендә бирелгән. Башҡорт халыҡ әкиәттәрендә ҡанатлы атты нисек атайҙар әле? Эйе, Аҡбуҙат тип атайҙар. Халҡыбыҙҙа Аҡбуҙат тигән эпос та бар. Унда ер егете һәүбән, күлдә ҡош булып йөҙгән нәркәсте тотоп алғас, һыу ҡыҙыуға булай ти. Егет, мине ебәр ҙә, бер ҡарамай алға кит. Бөтә төҫтән өйөрләп, йылҡы сығыр, шуны көт. Күл шаулатып, күл ярып, ерҙә дауыл ҡуптарып, аҡбуҙ сығыр, мал ҡото, бөтә малдан һуң ҡалып, сабыр итеп, шуны көт. Маңлайынан һыйпаһаң, телгә килеп һөйләр ул. Ни теләһәң, барында, һис ҡарауһыҙ эшләр ул. Гректарҙың мифологияһында әйтелеүенсә, Персей медуза Гаргоның башын өҙә сапҡас, унан ат, йәғни Пегас осоп сыға һәм егеткә ярҙам итә. Тоғро хеҙмәте өсөн атты күктә ҡалдыралар. Ғәрәп илдәрендә был йондоҙлоҡто әле лә ҙур ат тип йөрөтәләр, йәғни әл-фарас, әл-әҙәм. Пегас төньяҡ ярымшарҙа иң ҙур йондоҙлоҡтарҙың береһе булып тора. Беҙ уны йәй уртаһынан алып, ғинуар айҙарына тиклем күҙәтә алабыҙ. Иң яҡшы күренеше көҙгө кистәргә тура килә. Был мәлдә Аҡбуҙатыбыҙ баш өҫтөнән генә елеп үтә. Нисек табырға йондоҙло күктәге Аҡбуҙатты? Уны табыу өсөн йондоҙлоҡтоң иң сағыу күренгән Энит, Мәрҡәт һәм Шиат йондоҙҙарын табып, ҙур квадрат яһайбыҙ ҙа, унан башын, тояҡтарын тоташтырабыҙ. Урал батыр эпосында ла Аҡбуҙат бар. Уралға ҡанатлы атты Самырау батшаның ҡыҙы Һомай бүләк итә. Бына тыңлағыҙ әле. Утҡа төшһә, янмаҫтай, һыуға төшһә, батмаҫтай, ел дә ҡыуып етмәҫтәй, тауҙан, таштан өркмәҫтәй, ир егеттән бүтәнде үҙенә тиң күрмәҫтәй. Типһә, тау-таш сорғотоп, сапһа, диңгеҙ ярырҙай, ауырлыҡта, тарлыҡта еңә юлдаш булырҙай. Күктә тыуып, күктә үҫеп, ерҙә тоҡом йәймәгән, Әзрәҡаның дейеүе 1000 йыл ҡыуып тотмаған. Әсәйемдән бирелгән, үҙем һөйгән егеткә, бирә торған бүләгем, Аҡбуҙ толпар бирәйем. Урал батыр эпосында Аҡбуҙат Самырау батша менән Ҡояштың ҡыҙы Һомайҙың аты була, ул уны Уралға бүләк итә. Ә бына Аҡбуҙат эпосында ҡанатлы атты һыу һылыуы нәркәс, ер егете Һәүбәнгә бирә. Бына ошо риүәйәттәрҙән күренеүенсә, халыҡ ижадында буҙ аттың эргәһендә гел һылыу ҡыҙ бар, һәм был юҡҡа ғына түгел. Күк йөҙөндәге Аҡбуҙаттың да эргәһендә ҡыҙ йондоҙлоғо бар, был Андромеда. Хатта уларҙың уртаҡ йондоҙо бар, ул Альферац. Андромеданы табыу өсөн Пегастың ҙур квадратын табып алабыҙ ҙа, бер мейештән киткән сылбыр йондоҙҙарҙы табабыҙ. Ҡулдарын ике яҡҡа һуҙып торған ҡыҙҙы хәтерләтә был йондоҙлоҡ. Бына шулай, дуҫтар.
Безнең кубайрыбыз дөньядагы башка халыктар иҗады белән бик тыгыз бәйле икән. Һылу кыз Һомай Андромеда, Акбулат Пегас. Борынгылар йондызлы янды, шулай серле генә итеп болай өйрәнгән икән. Без дә Урал батырды укыйк, әле асылмаган серләрен асырбыз бәлки. Һау булыгыз.